Tuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kita hormati dan insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Datuk Seri Menteri Besar, Datuk Mufti, Datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama, insya-Allah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tadi manakala kita lepas tasyahud sebelum salam, kita berdoa kepada Allah menurut hadis sahih dalam Sahih Muslim yang ditulis oleh Imam Muslim Ibnul Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada azab jahannam. Wa min azabil qabri. Aku berlindung kepada Engkau daripada azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Aku berlindung kepada Engkau daripada fitnah hidup dan mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dan aku berlindung kepada Engkau daripada syarri, keburukan fitnatil masihid dajjal, kejahatan al-masih ad-dajjal. Mengapa ada al-masih di ujung kata ini ditambahkan kata dajjal? Kerana ada al-masih Isa ibnu Maryam, ada pula al-masih dajjal. Kerana keduanya memiliki persamaan yang tiada boleh dibezakan kecuali oleh orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bila ada tempat air atau tempat makanan, orang Arab menyebut ina, dibuat daripada emas, maka mereka menyebut ina'un zahab, bejana emas. Tapi bila ada bejana itu dari besi ataupun daripada perak, lalu kemudian dia dibuat emas pada bahagian luarnya, tapi dalamnya bukan emas yang asli, yang original, maka orang Arab menyebut ina'un mudajjal. Diguna kata dajjal untuk menunjukkan dia bukan original, tapi dianya adalah palsu yang tidak ada keaslian di dalamnya. Oleh sebab itu, maka untuk membezakan antara Al-Masih Isa ibnu Maryam dengan Al-Masih yang bukan Isa, maka diguna kata dajjal, Al-Masih ad-Dajjal. Dan hampir semua nabi-nabi mengisyaratkan supaya terselamat umat. Bahkan mereka pun menyebut ada yang tidak percaya kepada Al-Masih, diguna kata istilah Antichrist, kerana ianya tidak percaya kepada Isa ibnu Maryam. Maka bentuk rambutnya sama seperti orang yang baru saja terkena air hujan dan meneteskan air pada hujung rambutnya. Lalu kemudian bentuk rupa wajahnya pun sama. Dan kuasa dia pun sama. Dia tunjuk kepada langit, ya sama imtiri, wahai langit, turunkan hujan. Lalu kemudian turunlah hujan. Dia tunjuk kepada bumi, ya ardi umbuti, wahai bumi, tumbuhkan tanam-tanaman. Maka tanam-tanaman pun tumbuh. Lalu kemudian dia tunjuk kepada seorang pemuda yang dia potong dari ujung kepala sampai kepada bahagian dada. Lalu dia tunjuk untuk hidup kembali. Ya mayyit qum, wahai mayyit qum, tegaklah engkau berdiri. Maka ia pun hidup tegak berdiri kembali. Orang menyangka dia adalah Al-Masih Isa, kerana Al-Masih boleh menghidupkan orang yang mati menjadi hidup kembali biiznillah. Wa uhyil mauta wa ukmiul abrasa. Aku dapat menyembuhkan orang yang kena penyakit baras, lalu kemudian menghidupkan orang mati. Wa uhyil mauta biiznillah, tapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang tidak ada iman dalam dirinya, dia tertipu, maka ketika itu ia pun mengikut. Sedangkan orang-orang yang beriman, maka dia selamat daripada itu. Maka Nabi SAW mengajarkan supaya kita terselamat daripada Al-Masih ad-Dajjal ini. Sebelum salam kita membaca doa ini. Qabliyah maghrib kita baca 1 kali. Salat maghrib kita baca 1 kali.
Ba'diyah maghrib kita baca 1 kali. Qabliyah isya 1 kali. Salat isya 1 kali. Ba'diyah isya 1 kali. Itu baru malam ini saja. Dari subuh tadi, tahajud malam, witir, ditambah duha, berapa kali minta perlindungan kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Kemudian dianjurkan untuk menghafaz ayat 1 sampai pada ayat yang ke-10. 10 ayat awal daripada surah Al-Kahfi diamalkan setiap hari, apakah malam atau siang hari. Begitu pesan daripada Syekh Ali Jum'ah, mufti Mesir yang lama. Beliau dalam salah satu muhadarah tazkirahnya mengingatkan umat ini untuk menghafaz, mengajarkan anak-anak supaya membaca, menghafaznya. Guru-guru di sekolah amat sangat dianjurkan supaya anak-anak murid menghafaz, membaca setiap hari, baik pagi, petang ataupun malam hari, supaya terselamat daripada fitnah Masih Dajjal. Sedangkan untuk amalan setiap malam, ada amalan setiap waktu, yaitu sebelum salam, selepas tasyahud. Ada amalan setiap hari, petang, malam, yaitu amalan menghafaz dan membaca 10 ayat awal surah Al-Kahfi. Ada pula amalan yang dibaca setiap hari atau malam Jumat. Man qara'a surat Al-Kahfi, sesiapa sahaja yang membaca surah Al-Kahfi hari Jumat, pagi Jumat, petang Jumat, subuh Jumat atau malam Jumat, adha'a lahu min nur, Allah akan menerangi ia dengan cahaya ma bainal jumu'ataini, dari Jumat ini sampailah ke Jumat hadapan. Bagi yang sudah membaca dan istiqamah dalam mengamalkan ini, alhamdulillah. Bagi yang belum, maka kita memulai. Maka orang yang tiada mampu membaca, sekali baca selesai, maka ia boleh baca 2-3 muka surat, lepas itu dia baca malam. Kerana Nabi SAW tidak mengatakan mesti malam. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal jumu'ah. Makna yaumal jumu'ah, boleh dia baca petang, boleh dia baca pagi, boleh dia baca malam. Adha'a lahum min nur, Allah berikan cahaya. Kita boleh memandang mana ulama, mana penguasa, mana budak kecil, mana orang dewasa. Kita boleh membezakan mana orang, mana tiang. Sebab kita bukan kerana ada mata. Sebab kita datang ke masjid ini di tengah malam, kita buka mata lebar-lebar, tapi kita tak boleh memandang. Sebab kita memandang bukan kerana mata, tapi kerana ada cahaya. Dan cahaya itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di antara doa yang diajarkan Nabi pada malam tahajud, Allahumma ja'al fi qalbi nura, berikan di hatiku cahaya. Wa fi sam'i nura, pada pendengaranku cahaya. Wa fi basari nura, pada pandangan mataku cahaya. Wa an yamini nura, sebelah kanan cahaya. Wa an yasari nura, sebelah kiri cahaya. Wa min amami nura, bagian hadapan cahaya. Wa min khalfi nura, bagian belakang cahaya. Wa min fawqi nura, bagian atas cahaya. Wa min tahti nura, bagian bawah cahaya. Akhir hadis ini ada 2 riwayat. Yang pertama, waj'al li nura, berikan aku cahaya. Riwayat kedua, waj'alni, jadikan aku cahaya. Tiada ikhtilaf antara keduanya. Andai dia katakan waj'al li nura, berikan aku cahaya. Andai dia katakan waj'alni nura, jadikan aku cahaya, maka tiada salah keduanya. Kerana Allah Ta'ala berikan orang ini cahaya, maka bolehlah ia membezakan mana hak, mana batil, mana bengkok, mana lurus, mana hitam, mana putih. Maka di antara doa ulama, bukan daripada Nabi, Allahumma arinal haqqa haqqa, tunjukkan padaku bahawa yang hak itu adalah benar. Warzuqna tiba'ah, berikan aku kekuatan untuk mengikutinya. Wa arinal batila batila, tunjukkan padaku bahawa yang batil itu salah. Warzuqna jtinabah, berikan aku kekuatan untuk menjauhinya. Kerana ada orang yang tiada boleh membezakan mana hak, mana batil. Dan yang level kedua, ada orang boleh membezakan mana hak, mana batil, tapi dia tiada kekuatan untuk menolak yang batil dan untuk mengikuti yang hak. Sedangkan orang yang istiqamah, la yakhafuna fillah, mereka tak pernah khawatir, tak ada takut dalam menegakkan agama Allah. Laumata laim, caci maki, sumpah serapah. Sesungguhnya Sayyidina Ali radhiyallahu an memiliki seorang ayah yang amat sangat menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tapi manakala Nabi berbisik ke telinganya, bersyahadatlah wahai paman, bersyahadatlah wahai pakcik. Tapi manakala itu dia berat untuk bersyahadat kerana takut disumpah caci maki dan serapah, maka saat itu dia bersyair, laqad alimtu anna dina Muhammadin khaira adyanil bariyah laulal malamah wa hidharil masabbah lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina. Laqad alimtu, aku sudah tahu, anna dina Muhammadin, bahwa agama Muhammad, khaira adyanil bariyah, agama yang paling baik, laulal malamah, laulal malamah, kalaulah bukan kerana takut dicaci maki, wa hidharil masabbah, disumpah serapah, lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina, pastilah engkau dapati aku samhan, berlapang dada menerima agama ini, mubayyina, secara terang dan nyata. Maka sesungguhnya dalam hati ia menerima, tapi berat untuk bersyahadat kerana takut dicaci maki dan sumpah serapah. Agama ini seperti orang kalmassi alal jamri, memegang batu api yang terbakar. Bila kau pegang, maka tanganmu terbakar. Bila engkau lepaskan, maka ia akan padam sendiri. Hari ini masih ada pemuda yang istiqamah ke masjid. Masih ada orang yang ada kuasa, tapi tidak takut menegakkan agama Allah. Masih lagi diberikan Allah izzah, kekuatan, kepercayaan diri. Maka sesungguhnya orang-orang seperti inilah yang insya Allah terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal, insya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Apakah kita semua selamat? Kata Allah Ta'ala, ana inda husni dhanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku kepada aku. Maka kita sentiasa bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Pesan Nabi kepada Muaz ibnu Jabal sebelum fiduburi, di akhir daripada salat, maka engkau baca Allahumma a'inni, tolong aku, ala zikrika, supaya selalu mengingatmu, wa syukrika, bersyukur kepadamu, wa husna ibadatik, beribadah dengan ibadah yang terbaik. Muaz, engkau akan pergi ke suatu negeri bernama Yaman. Di sana nanti engkau akan menjadi orang yang menghitung zakat. Engkau akan mengajarkan Islam. Engkau akan menunjukkan yang hak dan yang batil. Masa itu engkau sibuk, maka aku ajarkan doa yang singkat, tapi maknanya padat. Jawami'ul kalim, mengandung makna yang lengkap. Allahumma a'inni, tolong aku, ala zikrika, supaya hatiku ini tak putus mengingatmu, wa syukrika, supaya aku sentiasa bersyukur padamu, wa husna ibadatik, dan aku beribadah dengan ibadah yang terbaik kepada engkau. Dibaca sebelum salam baik, atau selepas salam saat berdoa pun baik. Jadi ikhtilaf di antara ulama tentang memaknai duburis salah. Ada yang memaknai duburis salah sebelum salam, di akhir salat. Ada pula yang memaknainya setelah salat. Ikhtilaf antara ulama, tapi tetaplah ikhtilaf pada masalah furu', bukan pada masalah usul. Nata'awan fi mattafaqna. Mari kita bekerja sama, tolong menolong dalam perkara-perkara yang kita sepakati. Wa nata'adzar fi makhtalafna. Adapun kita berbeza pendapat pada masalah furu', marilah kita berlapang dada menerima perbezaan. Bila imam itu lama baru mengucap salam, maka kita baca selepas fitnah. Allahumma inni a'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Allahumma a'inni 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bila dia cepat mengucapkan salam, maka kita berdoa selepas salam, kerana doa selepas salam pun juga adalah bagian dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ketika Nabi ditanya, ayat doa asma', apa doa yang paling didengar dikabulkan Allah? Pertama, jaufil lail, doa di tengah malam, tahajud, wa minal laili, dari sebagian malam, fatahajjad. Kalimat ini berat, ta, ha, jim, dal, huruf-hurufnya berat. Tahajjad, lawan kantukmu, lawan tidurmu, bangunlah di tengah malam. Nafilatallak, sebagai amal tambahan, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, pokok amalan inti, tapi ada tambahan nafilatallak. Bila engkau lakukan ini, asa ayyab'asaka, mudah-mudahan Allah menempatkan engkau, membangkitkan engkau, meletakkan engkau tinggi, maqamam mahmuda, tempat yang terpuji. Bila orang itu diletak di tempat yang terpuji, tentulah dia terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal. Ini salah satu juga cara usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah
dan terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal. Mengapa Allah menciptakan Al-Masih Ad-Dajjal? Mengapa Allah menciptakan syaitan? Mengapa Allah menciptakan Ya'jud wa Ma'jud? Mengapa Allah menciptakan iblis? Pertanyaan-pertanyaan daripada pelajar-pelajar kita sekarang yang dulu orang segan untuk bertanya kepada ulama kerana haibah, kerana wibawa. Mereka menundukkan mata, hanya dengar sami'na wa ata'na. Tapi sekarang kita tidak lagi bicara searah saja. Ada dialog, ada pertanyaan daripada jamaah. Bahkan murid-murid tak segan bertanya kepada ustaz, mengapa Allah ciptakan khinzir? Mengapa Allah ciptakan syaitan? Mengapa Allah ciptakan ini? Nabi SAW tidak pernah marah bila dia ditanya. Tapi dia bertanya balik. Suatu ketika datang seorang, izinkan aku berzina. Kata-katanya kasar, tak layak diucapkan di depan baginda Rasulullah SAW. Sahabat mencabut pedangnya. Halal darah ini orang kerana menghina Nabi. Hampir saja dia bunuh. Tapi Nabi katakan, tenang, diam. Tapi Nabi tidak jawab. Nabi balik bertanya, apa yang engkau katakan? Izinkan aku berzina. Bagaimana bila orang berzina dengan ibumu, berzina dengan adikmu, berzina dengan kakakmu, berzina dengan anak perempuanmu? Saat itu juga wajahnya memerah. Biarkanlah dia menjawab pertanyaannya sendiri. Begitu juga pada masa lain. Manakala Nabi ditanya oleh sahabat, apakah kita boleh melihat Allah Ta'ala? Kerana dalam Al-Quran dikatakan, wujuhun yawma idzin nadhirah. Saat itu wajah berkilau cahaya. Ila rabbiha nadhirah. Manakala memandang Allah SWT. Bolehkah kita memandang Allah? Nabi tidak menjawab. Padahal bila Nabi hendak menjawab, cukup Nabi katakan, boleh. Atau Nabi katakan, tak boleh. Tapi Nabi ingin orang menemukan jawaban dengan akal dia sendiri. Nabi bertanya, Ataraunal qamara, apakah engkau melihat bulan di tengah malam purnama manakala itu tidak ada awan yang menutupinya? Maka orang menjawab, na'am, ya, mata kami memandang bulan terang benderang. Maka begitu jugalah engkau memandang Allah. Tapi Allah bukan bulan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sebagaimana engkau memandang bulan tiada awan terang benderang, begitulah engkau akan memandang Allah. Tapi pandangan itu mala a'yunun ra'at, belum pernah dipandang mata. Wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga. Wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati manusia. Begitu juga ketika Aisyah radhiyallahu anha, dikatakan Nabi, aghirti ya Aisyah, apakah engkau cemburu wahai Aisyah? Lalu Aisyah menjawab, ja'aki syaitanik, kata Nabi, syaitanmu sudah menggoda engkau wahai Aisyah. Lalu Aisyah bertanya, awa ma'ya syaitan, apakah bersamaku ada syaitan? Nabi menjawab, na'am. Ma'akuli insan, apakah bersama setiap manusia ada syaitan? Nabi menjawab, na'am. Wa ma'aka syaitan, bila bersamaku ada syaitan, bersama semua ada manusia ada syaitan. Bila demikian bersama engkau juga ada syaitan wahai Rasulullah. Nabi mengatakan, innallaha a'anani, bersamaku ada syaitan, tapi Allah menolong aku fa aslama, maka syaitan yang menggoda itu masuk Islam. Lalu kemudian makna daripada pelajaran bahawa Nabi tidak hanya setakat memberi tazkirah, orang hanya dengar saja, jangan tanya. Tapi Nabi juga memberikan peluang kepada umat manusia untuk bertanya. Maka banyak sekali ayat-ayat Al-Quran. Yas'alunaka 'anil anfal, mereka bertanya kepadamu tentang harta rampasan perang. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, mereka bertanya kepadamu tentang khamar dan judi. Yas'alunaka madza yunfiqun, mereka bertanya kepadamu tentang apa yang mesti mereka sedekahkan. Yas'alunaka 'anil ahillah, mereka bertanya kepadamu tentang anak bulan, bila nak puasa dan hari raya. Yas'alunaka 'anil mahayid, mereka bertanya kepadamu tentang perempuan yang haid. Maaf. Yas'alunaka, mereka bertanya kepadamu. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni, bila mereka bertanya kepadamu tentang aku, fa inni qarib, katakan aku dekat. Begitu juga bila kita ditanya, maka kita boleh menjawab atau kita tidak jawab, tapi kita tanya balik supaya dia berfikir. Ustaz, mengapa Allah ciptakan Dajjal? Mengapa Allah ciptakan syaitan? Mengapa Allah ciptakan iblis? Saya buat pertanyaan kepada siswa, pelajar-pelajar, penuntut ilmu. Siapakah Raja Saudi Arabia? A. Sulaiman, B. Salman, C. Ahmad, D. Muhammad.
Maka pelajar akan menjawab satu di antara 4. Dia kena pilih. Maka dia akan pilih Salman bin Abdul Aziz. Mengapa saya buat Sulaiman? Mengapa saya buat Ahmad? Mengapa saya buat Muhammad? Sebab saya nak uji pelajar saya. Boleh tak ia membezakan mana yang raja sebenar, mana yang bukan, mana yang memimpin Saudi Arabia, mana yang bukan. Maka makna daripada Allah ciptakan Dajjal supaya manusia lulus daripada ujian, membezakan mana yang hak, mana yang batil. Maka datang syaitan, la'atiyannakum min baini aidihim, aku akan datang dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, fala tajidu aktsarahum syakirin. Dia datang, dia goda manusia, tapi manusia juga diberikan kekuatan. Wa nafsi wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa alhamaha fujuraha, Allah berikan jalan fujur, jalan tak baik, jalan batil. Wa taqwaha, Allah berikan jalan takwa. Manakala kita mendapat maklumat bahawa malam ini akan ada tazkirah di masjid yang kita muliakan, kita banggakan, maka dalam hati kita berfikir, datang atau tidak datang, dengar atau tidak dengar, hadir atau tidak hadir. Tapi seorang hamba melawan hawa nafsunya, melawan keinginannya. Kata syaitan, duduklah engkau, tenanglah engkau. Tapi malaikat berbisik, datanglah engkau. Bila engkau hadir di majlis ilmu, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok hamba berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Duduk berkumpul di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji isinya. 3 yang dilakukan manusia, 4 balasan Allah Subhanahu wa taala. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat. Wa ghasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat Allah. Wa dzakarahumullahu fi man indah, maka Allah banggakan mereka kepada para malaikat. Hai malaikat, dulu manakala aku ciptakan mereka, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku ciptakan manusia menjadi khalifah, kalian semuanya marah, kalian bertanya, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima, mengapa engkau ciptakan mereka ya Allah? Mereka hanya akan berkelahi, mereka hanya akan berperang, mereka hanya akan menumpahkan darah. Tapi saksikanlah wahai para malaikat, malam ini di tengah kesibukan mereka, di tengah letih penat mereka mencari nafkah, tapi masa makin sempat meluangkan masa berkumpul di rumahku, berzikir mengingatku, mengkaji ayat-ayatku, mendengarkan tazkirah hambaku. Mudah-mudahan kita termasuk yang dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mengapa Allah ciptakan ini Dajjal? Ini adalah ujian. Ahasiban nasu ayyutsraku, apakah manusia itu menyangka mereka ayyutsraku, dibiarkan begitu saja? Ayyaqulu amanna, mereka berkata kami beriman. Wahum la yuftanun, padahal mereka belum diuji. Fatana, ujian. Bila kita menemukan batu, kayu hitam, kita tak tahu apakah ini sampah atau ini emas. Kalau emas, maka dia mesti fatana, diuji. Menguji emas, dibakar dia dengan api. Manakala kita bakar dengan api yang amat sangat panas, meleleh, hilang hitamnya, tanpa cahayanya, berarti dia emas. Sedangkan manusia diuji dengan kematian anak, maka saat itu dia bersabar. Diuji dia dengan harta, maka dia bersabar. Diuji dia dengan kehilangan, maka dia tetap bersabar. Tapi manakala diuji dia dengan Dajjal, saat itu dia tidak termasuk orang-orang yang lulus ujian Allah Subhanahu wa taala. Apakah Ustaz Abdul Samad yang memberi tazkirah tentang Dajjal itu lulus daripada najah, berhasil daripada Dajjal? Belum tentu lagi. Kita tetap berdoa kepada Allah. Kita tak angkuh dan sombong dan berkata, mana Dajjal itu? Aku lulus daripada ujian Dajjal. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, sesiapa sahaja yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi, angkuh, semua kerana pertolongan Allah. Andai anak kita yang lucu dan cantik dipuji oleh orang, oh comelnya anak ini, kita berkata alhamdulillah. Ucapan alhamdulillah mengembalikan nikmat ini kepada Allah, menyelamatkan kita daripada hasad, menyelamatkan kita daripada takbur, menyelamatkan daripada penyakit ain. Sebab daripada ain muncul daripada sifat angkuh sombong, sifat iri dan hasad.
Maka manakala datang pujian Allah, Masya Allah, ini luar biasa, ini hebat, kita berkata Allahu Akbar, kerana ada yang lebih besar daripada nikmat ini. Siapa dia? Allah. Balikkanlah segala sesuatu kepada Allah untuk menyelamatkan. Apakah Dajjal ini sudah datang, akan datang, atau sedang ada? Maka hadis diriwayatkan oleh Fatimah binti Qais. Hadisnya sahih, tidak ada keraguan di dalamnya. Hadis yang paling tinggi kualitinya adalah sahih. Di bawah sahih adalah hasan. Di bawah hasan adalah daif. Di bawah daif adalah maudhu'. Hadis palsu, tak boleh dipakai sama sekali. Sedangkan hadis daif masih boleh dipakai. Sepakat ulama ahli hadis, bila hadis itu daif, tapi dia cukup 5 syarat, masih lagi boleh dipakai. Pertama, dia tidak bicara masalah akidah. Bila ada hadis daif tentang akidah, gugur, tak boleh pakai. Yang kedua, dia tidak bicara tentang halal haram, kerana hadis daif tak boleh menetapkan hukum halal haram. Yang ketiga, tiada perawi periwayatnya kazab, pendusta. Sebab dia kazab, maka hadisnya maudhu'. Yang keempat, dia masih lagi bernaung di bawah hadis sahih. Contoh, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hadis daif, tapi masih bernaung pada hadis sahih yang menyuruh untuk berdoa. Contoh, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Hadis daif, tapi dia masih bernaung pada hadis sahih, maka masih boleh diamalkan. Yang kelima, dia untuk fadail a'mal, untuk memberikan motivasi, untuk memberikan semangat untuk beramal. Utlubul ilma walau bisin, tutul ilmu walaupun ke negeri Cina. Hadis daif, tapi masih boleh kita sampaikan, kerana ianya memberikan semangat untuk belajar, menuntut ilmu. Maka hadis-hadis semacam ini kita temukan banyak dalam kitab-kitab. Bila ada orang mengatakan, jangan pakai kitab ini sebab isinya banyak hadis dhaif, jangan pakai kitab ini sebab banyak hadis dhaif. Bila demikian, maka kita tidak akan pakai Sunan Tirmizi sebab dalam Sunan Tirmizi ada hadis dhaif. Kita tidak akan pakai Sunan Abi Daud sebab dalam Sunan Abi Daud ada hadis dhaif. Bahkan kita tidak akan pakai Muwatta' Malik, padahal kitab hadis paling tua yang ada saat ini Muwatta' Malik. Malik meninggal tahun 179, lebih tua daripada Imam Syafi'i, lebih tua daripada Sahih Al-Bukhari. Tapi maknanya bahawa hadis dhaif boleh dipakai. Bahkan kitab Musnad Ahmad bin Hanbal yang isinya lebih daripada 30.000 hadis, tetap di dalamnya ada hadis dhaif. Bahkan Imam Bukhari pun menulis kitab yang isi di dalamnya ada hadis dhaif, tapi bukan Sahih Bukhari. Sahih Bukhari sepakat ulama 7.275 hadis, semuanya sahih. Sedangkan Imam Bukhari menulis satu kitab berjudul Adabul Mufrad. Di dalam kitab Adabul Mufrad banyak hadis-hadis dhaif. Mengapa Imam Bukhari menulis hadis dhaif dalam Adabul Mufrad? Tak fahamkah dia bahawa hadis ini dhaif? Dia tahu ini hadis dhaif, tapi kerana bukan masalah akidah, bukan masalah hukum fiqh, bukan masalah halal haram, untuk fadail a'mal. Begitulah tentang hadis dhaif. Kenapa saya bahaskan hadis dhaif tentang Dajjal? Sebab dalam masalah Dajjal juga banyak hadis dhaif dan hadis palsu. Yang hadis dhaif kita buang sebab ini masalah akidah. Yang hadis palsu kita buang sebab ini tak boleh kita pakai. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan, sesiapa sahaja yang berdusta terhadap diriku secara sengaja, falyatabawwa maq'adahu minan nar, siapkanlah tempat duduk kerusi daripada api neraka jahanam. Wal iyadzu billah, na'udzubillah. Adapun hadis Fatimah binti Qais, hadisnya sahih tentang Tamim Ad-Dari, bahawa ia sampai ke suatu pulau bersama sahabat-sahabatnya, lalu sampailah mereka dalam sebuah dir, tempat ibadah yang tua milik orang Yahudi zaman dahulu kala. Mereka menemukan seorang yang terbelenggu, lalu mereka berbicara dan orang itu bertanya, min aina antum, dari mana kamu berasal? Minal Arab, kami berasal dari Arab. Lalu orang ini bertanya, apakah Nakhlu Baisan? Nakhlu korma, Baisan nama suatu kawasan yang berada di negeri Syam. Bila disebut kata Syam, sekarang menjadi 4 negara: Jordan, Suriah, Lebanon, Palestin. Li'ila fi Quraisy, perjalanan orang Quraisy. Ila fihim rihlatash syita was-saif, perjalanan syita musim sejuk, saif musim panas. Makkah di tengah, Yaman di bawah, Syam di atas. Inilah perjalanan bisnis mereka. Pada masa musim sejuk mereka pergi ke Yaman, pada masa musim panas mereka pergi ke Syam, Yaman, Saudi Arabia, Jordan, Palestin, Suriah, Lebanon. Perjalanan Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga perjalanan datuk-datuknya, perjalanan Muhammad, Abdullah, Abdul Muttalib, Hashim, Abdi Manaf, Qusay. Mereka melakukan perjalanan panjang 6 bulan ke bawah, 6 bulan ke atas. Pada masa musim haji mereka berkumpul di Baitullah. Dalam perjalanan panjang ke Yaman itu, sekelompok orang ini bertemu dengan makhluk yang bertanya, dari mana kamu berasal? Kami datang dari Jazirah Arab. Apakah nakhlu baisan masih berbuah? Maka mereka menjawab, ya, nakhlu baisan masih berbuah. Sampai masanya nanti nakhlu baisan, buah korma yang ada di negeri Baisan akan mengering. Di saat itulah Dajjal tak lama akan keluar. Apakah hari ini nakhlu Baisan masih berbuah? Masya Allah, tabarakallah, wal'iyadzubillah. Allah menunjukkan kebenaran hadis Nabi Muhammad SAW. Nakhlu Baisan hari ini berkurang, bahkan sebagiannya mati, pokok-pokoknya mengering. Bagi sesiapa yang tak percaya, pergilah ke Baisan, menyaksikan bagaimana batang-batang korma Baisan mengering dan mati. Padahal dulu semua mereka memakan buah korma ini seperti korma yang ada di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Lalu kemudian dia bertanya, bagaimana dengan Buhairah Tabariyah? Buhairah danau seperti Al-Bahrul Mayyit, letaknya di Palestin yang sedang dijajah oleh Israel laknatullah alaihim. Lalu mereka bertanya, apa yang terjadi dengan Buhairah Tabariyah? Masih adakah airnya? Maka orang-orang Arab ini menjawab, ya, airnya masih lagi banyak. Nanti sampai masanya ia akan mengering. Saat itulah Dajjal akan keluar. Subhanallah, Masya Allah. Hari ini terjadi kekeringan yang luar biasa. Persediaan air Israel diantaranya adalah dari Buhairah Tabariyah, Danau Tiberias. Dan itu sekarang sedang mengalami kekeringan yang luar biasa. Masih lagi ada sebagiannya air, tapi tanah-tanah yang menonjol ke atas sudah seperti pulau-pulau kecil di atas danau. Lalu kemudian pertanyaan yang ketiga tentang Ain Zaghar. Ain, mata air, Zaghar, yang ada di tepi Bahrul Mayyit, Jordan, yaitu laut mati. Tempat dulu Allah pernah menurunkan azab. Ja'alna 'aliyaha safilaha. Kami jadikan bagian atas turun ke bawah, bagian bawah naik ke atas. Amtarna 'alaihim hijaratan. Kami hujani mereka dengan hijarah, batu, min sijilim mandud, dari tanah liat yang terbakar. Kaum Sadum, atatuna rijala syahwatan min dunin nisa. Mengapa kalian mendatangi lelaki bersyahwat padahal ada perempuan? Mereka sudah melakukan perbuatan itu. Dan sekarang sejarah berulang, musim berganti. Memanglah dunia ini panggung sandiwara, isinya itu-itu saja. Masa berubah, tapi isi dunia tetap itu-itu juga. LGBT yang dulu pernah menjadi laknat, hari ini merajalela, berbahaya, penyakit yang tidak ada obatnya, hari ini pun datang lagi kembali. Di ujung tepi laut itu, laut mati itu, ada air tawar bernama Ain Zaghar. Bila nanti dia masih adakah Ain Zaghar itu? Mereka menjawab, masih. Masih tawarkah airnya? Masih. Nanti sampai masanya Ain Zaghar akan tersumbat. Dan hari ini terbukti 3 tanda yang ada dalam hadis riwayat Fatimah binti Qais terbukti dengan nyata, dibahas oleh para ulama, tidak hanya pada ulama yang alim dalam masalah Quran Sunnah, tapi juga alim saintifik, mengerti tentang arkeologi, mengerti tentang astronomi. Mereka sudah kajikan masalah ini dan mereka percaya bahwa kejadian yang disampaikan Nabi Muhammad SAW, kita beriman dan percaya kerana ia bicara bukan kerana fikiran dan hatinya. Wa ma yantiqu 'anil hawa, dia tidak memperturutkan hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita malam ini bukanlah membuat kita menjadi orang yang ketakutan. Saya tak ingin selepas kajian ini semua balik ke rumah dalam keadaan ketakutan sehingga tidur tak lelap, makan tak kenyang. Esok pagi semua kirimkan komen ke pengerusi masjid supaya Ustaz Somad jangan datang lagi ke Selangor. Sebab dia menakut-nakuti sahaja. Makna kaji kita malam ini adalah supaya kita berhati-hati, waspada, ajarkan anak-anak membaca Al-Quran, berzikir. Selepas itu serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Fa idza azamta, bila engkau sudah azam kuat, fatawakkal 'ala Allah.
Jangan terlalu lama banyak berpikir. Kita disuruh berpikir, afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Tapi ada yang lebih hebat daripada berpikir adalah beramal. Falya'budu rabb hadzal bait. Banyak-banyak sajalah kamu beribadah menyembah Allah Ta'ala. Bila kamu banyak beribadah, Allah akan berikan kamu dua. Apa dia? Allazi at'amahum min ju'. Bila kamu lapar, dia akan kenyangkan kamu. Wa amanahum min khauf. Dan bila kamu takut, dia akan berikan kekuatan kepada kamu. Di mana letak ketakutan itu? Ala fil jasadi mudghah. Di dalam jasad itu ada segumpal. Mukjizat Nabi Muhammad SAW. Sesiapa sahaja yang menggumpalkan, mengepalkan tangannya, maka sebesar itulah jantungnya. Abdul Somad, orangnya tidak terlalu besar, maka sebesar itu pula lah jantungnya, sebelah kiri. Ala fil jasadi mudghah. Di dalam jasadmu itu ada sekepal, ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Bila dia baik, yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Bila dia rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Kita orang Melayu menyebut dia jantung, sebab bentuk dia macam jantung pisang. Tapi orang Arab yang pokok pisang tak tumbuh, maka mereka tidak menyebutnya jantung, tapi mereka menyebutnya sonubar, kerana bentuknya seperti buah sonubar. Orang Melayu pun menyebut juga kata sonubar, hati sonubari. Pines, buah bentuknya seperti jantung, tapi ianya tumbuh di gurun pasir Sahara. Maka menyebut sonubar. Apakah sonubar yang zahir? Bila dibelah jantung ayam, bila dibelah dada kelinci, dada kambing, sapi, unta, maka kita akan temukan, itukah dia? Bukan. Sebab itu yang zahir. Ada yang batin. Yang batin itu disebut dengan nurani. Maka kita pun menyebut hati sonubari dan hati nurani. Hati yang dipenuhi oleh nur, cahaya. Bila hati itu dipenuhi cahaya, maka tiada takut di dalamnya, tiada cemas di dalamnya. Orang yang tegap gagah perkasa, ternyata dalam hatinya ada rasa takut. Apa yang dia takutkan? Yang dia takutkan bukan musuh, bukan pasukan bala tentera. Yang dia takutkan anak bayi kecil yang menarik mahkotanya. Dalam mimpi dia melihat, datanglah sesosok bayi kecil yang menarik mahkota di kepalanya. Ketika dia terbangun, dia menggeletar, dia ketakutan. Dia kumpulkan semua tukang-tukang sihir, takbir-takbir mimpi. Dia bertanya, wahai para bomoh, para dukun, aku malam tadi melihat ada sesosok anak kecil menarik mahkotaku. Apa ini? Mereka berkata, itulah dia, bayi yang baru saja lahir di negeri ini, dan dia akan menjadi penguasa, dan dia akan menarik kuasamu. Fir'aun ketakutan, dia takut kepada bayi yang kecil, menunjukkan bahawa orang yang sehebat Fir'aun pun tetap ada rasa takut dalam hatinya. Sebaliknya, perempuan yang baru saja hamil melahirkan anak, tapi tak ada rasa takut dalam hatinya. Dia letakkan anak itu di dalam kotak kayu, dia hanyutkan ke sungai. Mana rasa takutnya? Mengapa Fir'aun yang besar gagah perkasa takut? Mengapa perempuan yang dikatakan lemah, rendah dan hina tak ada takut? Kerana hati bukan punya kita, hati punya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita selalu minta kepada Allah, ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membolak-balikkan hati, sabbit qalbi, kokohkan hatiku, ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang dapat menghilangkan rasa takut dan cemas. Oleh sebab itu, apa kata Allah? Ala, ketahuilah, inna awliya Allah, wali-wali Allah. Siapa wali Allah? Apakah orang yang berjalan di atas air? Apakah orang yang berjalan di atas awan? Idza ra'aitar rajul, bila kau pandang ada seorang lelaki, yamshi 'alal ma', berjalan di atas air, yatiru fil hawa, terbang di atas awan, la taghtar, jangan kau tertipu. La taghtar, jangan kau terpukau. Kenapa? Kerana iblis pun mampu melakukan perbuatan itu. Tapi pandanglah pada istiqamahnya di jalan Allah. Sibuk, dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, tapi tetap dia istiqamah. Itulah yang dikatakan para ulama tasawuf, al-istiqamah, satu istiqamah khairum min alfi karamah, lebih baik daripada 1000 karamah. Tak ada makna engkau banyak karamah bila tidak ada istiqamah. Alhamdulillah, malam ini tak semuanya datang dari rumah, tapi ada yang datang dari pejabat, ada yang datang dalam keadaan letih dan lelah, tapi tetap istiqamah.
Mudah-mudahan anak cucu cicit kita semuanya istiqamah sampai akhir hayat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Manakala datang seorang lelaki bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ya, ausini, bagi aku wasiat." Apa kata Nabi? "Qul amantu billah." Katakanlah engkau beriman kepada Allah, tsumastaqim, istiqamahlah. Maka bila ada kajian hadir, datang. Masjid besar, masjid kecil, surau yang kecil sekalipun, kerana yang kita dengar adalah ayat-ayat Allah, yang kita dengar adalah firman-firman Allah, yang menurunkan ketenangan, menghilangkan ketakutan Allah. Siapa dia? Allah. Huwallazi anzala sakinata. Dia yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang beriman, liyazdadu imanan ma'a imanihim, bertambahlah iman mereka. Ahlus sunnah wal jamaah meyakini al-iman yazid, iman bertambah, wa yanqus, dan boleh berkurang. Bila iman bertambah? Yazidu bit ta'ah. Imam Muslim membuat satu bab khas dalam Sahih Muslim, bab al-iman yazid wa yanqus. Bila dia bertambah? Yazidu bit ta'ah, bertambah dengan ketaatan. Berada di tempat yang paling baik, rumah Allah, bersama orang baik-baik, hamba Allah beriman, mengkaji yang baik-baik ayat-ayat Allah, hadis-hadis Rasulullah, iman bertambah. Tapi ingat, dia boleh yanqus, berada di tempat yang tak baik, bersama orang-orang yang kurang baik, dalam pembahasan yang tiada kebaikan di dalamnya, yanqus. Wal'iyadzubillah. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Kenapa? Al-jama'atu rahmah, kerana jamaah itu rahmat, menurunkan kasih sayang Allah. Iyyakum wal furqah. Mengapa? Kerana berpecah belah itu adalah furqah, azab. Yang merosakkan kita saat ini adalah ifrat wa tafrid, melampau, ekstrim ke kiri dan ekstrim ke kanan. La taghlu fi dinikum, jangan kamu ekstrim dalam beragama. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata, kami jadikan kamu umat yang pertengahan. La tajhar bi salatika, jangan berdoa terlampau keras. Wala tukhafid biha, jangan pula terlampau pelan. Wabtaghi baina dzalika sabila, carilah jalan tengah di antara itu. Bagaimana suaranya? Yang sedang, seperti doa tuan imam kita, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah, rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Tidak terlampau tinggi, tidak terlampau rendah. Kita orang Melayu biasa berbicara lemah lembut. Manakala sampai dia ke Makkah, dia heran melihat orang Arab yang bersuara berlampau keras. Sampai jamaah umrah yang pertama kali datang, dia pucat mendengar, dia sangka ini orang Arab marah. Dia tanya ke saya, "Ustaz, mengapa mereka marah?" Awak jangan heran, dia baru berbisik. Oleh sebab itu, maka kita disuruh berilah jalan. Jangan kau angkat, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Jangan kamu angkat suaramu melebihi suara Nabi, lemah lembut. Begitulah kita dituntut dalam beragama. Maka kajian tajuk kita malam ini mengingatkan kita tentang supaya bersiap-siap. Kita siap-siap mendengar azan Isya untuk menenangkan hati. Selepas ini kita akan teruskan sampai pukul 9. Lepas itu kita buka soal jawab. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله.
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Sesiapa sahaja yang menjawab suara azan seperti yang disampaikan oleh muazzin kecuali pada lafaz hayya 'alas salah hayya 'alal falah, dia jawab dengan la haula wala quwata illa billah. Dia tutup dengan doa wasilah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyata rafi'ah wa ba'athullahu maqam mahmudan alladhi wa'adtah. Cukup. Tapi dalam tambahan riwayat Al-Baihaqi ada tambahan innaka la tukhliful mi'ad halat lahu syafaati yaumal qiyamah, maka layaklah ia mendapatkan syafaatku pada hari kiamat. Ini semua sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari yang kecil-kecil kita tidak lagi pandang kenapa kamu tak lakukan sunnah ini. Ini sunnah dibuat berpahala, tidak dibuat tidak apa-apa. Inilah yang membuat kita meninggalkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal sunnah-sunnah ini kita lakukan manakala Dajjal datang, kita mendapatkan pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pula orang yang mengejek kita, kamu masih doakan Nabi kamu, Allahumma ab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, letakkanlah Muhammad di tempat yang terpuji. Kalau begitu Nabi kamu tak terpuji, maka kamu minta supaya dia terpuji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Kamu doakan untuk Muhammad, berarti Nabi kamu perlu kepada doa kamu, dia berhajat kepada kamu. Inilah orang yang jahil. Kita mesti pandai menjawab, sebab di dunia sekarang banyak orang berdalih untuk menjatuhkan ilmu iman. Kerana dunia tak lagi terbatas. Dulu orang ada segan, rasa tak selesa, rasa tak senang hati bila mengejek ulama. Hari ini dunia semakin terbuka. Orang boleh caci maki, hamun, sumpah serapah di laman web dan lain sebagainya. Maka kita tidak hanya mengajar anak-anak kaum muslimin beragama lurus, tapi juga bagaimana berhujjah membela agama. Ud'u ila sabili rabbik, ajak orang ke jalan Allah bil hikmah, dengan kata-kata yang lembut, baik, santun. Wal mau'izatil hasanah, dengan amal, suri tauladan, contoh yang baik-baik. Tapi ada orang yang tak mempan, hanya karena dengan cakap dia tak terima, dia ingin berhujjah dengan kita. Wajadilhum, debat mereka, tapi ingat, billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Billati hiya ahsan, nahnu du'at la qudat. Kita ini da'i, mengajak orang ke jalan Allah, bukan qudat, hakim yang membawa keputusan. Kamu salah, kamu neraka, kamu penghuni neraka, kamu kafir. Nahnu du'at.
kita mengajak orang ke jalan Allah. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilih. Pandanglah akhir ayat itu apa kata Allah. Rabbaka huwa a'lam. Allah yang lebih tahu biman dhalla an sabilih, siapa yang sesat dari jalan Allah. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, dan Allah lebih tahu siapa yang mendapatkan hidayah. Maka kita mengajak orang ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Amalan-amalan ini bila kita amalkan, sunnah-sunnah Rasulullah bila kita laksanakan, maka sebenarnya bukan untuk Rasulullah, karena Rasulullah sudah dapat segalanya. Kita hafal ayatnya, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang engkau mahu ya Muhammad, engkau dapat. Maka kita tak perlu doakan dia. Lalu kenapa kita berselawat? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu bukan untuk dia, itu untuk kita. Man shalla alayya salatan, sesiapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa hutan anhu asyara sayyiat, ditutupi Allah 10 kesalahan. Wa lufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan Allah 10 darajah kemuliaan. Bukan untuk dia, dia tidak berhajat sama sekali kepada salawat kita, tapi kitalah yang perlu kepada salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan memperbanyak salawat, mudah-mudahan kita termasuk umat yang mendapatkan syafaat di hari akhirat kelak insyaallah. Ada beberapa hadis sahih bercerita tentang fizik Dajjal, dan orang memahaminya secara fizik. Di antaranya tentang a'war, mata buta sebelah. Ini bila difahami secara fizik, kita boleh saling memfitnah dan ejek-mengejek. Ada kawan kita buta sebelah, awak ni Dajjal lah. Padahal yang dimaksudkan adalah bahawa ia hanya memandang kepada yang batil saja. Ada kiri, ada kanan. Ada hak, ada batil. Ada bengkok, ada lurus. Maka ada manusia ini tidak memandang kepada yang hak, batil saja. Maka diri ini terbagi kepada 3. Yang pertama, diri yang ingin mengikut batil saja, ammaratum bisu'. Tapi ada diri yang mengikut kepada yang baik saja. Inilah yang diundang oleh Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah engkau dalam keadaan engkau ridha. Allah ridha kepada engkau dan engkau pun ridha kepada Allah. Yang setiap pagi dia katakan, raditu billahi rabba, aku ridha engkau sebagai Rabbku, wabil islami dina, aku ridha Islam sebagai agamaku, wabi Muhammadin nabiyyan wa rasula, aku ridha Muhammad sebagai nabi dan rasulku. Baru setakat di mulut sahaja. Bagaimana dengan perbuatan kita? Kita sebut Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu an, Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu an, Uthman ibn Affan radhiyallahu an. Allah meridai dia. Tapi kita belum tentu. Hari ini saya dimuliakan, dipanggil, kita akan dengarkan tazkirah. Bila malam Ramadan, kita dengar ada Bilal menyebut Al-Khalifatul Awal Abu Bakrin As-Siddiq. Jamaah menyebut radhiyallahu an. Belum pernah saya dipanggil. Mari kita dengarkan tazkirah oleh yang berbahagia Ustaz Abdul Somad. Jamaah menjawab radhiyallahu an. Doa belum lagi sampai pada tingkat itu. Tapi sahabat-sahabat Nabi dimuliakan Allah. Apa kata Allah? As-sabiqunal awwalun, mereka yang dulu masuk Islam, minal muhajirin, dari kalangan orang muhajirin, wal ansar, dari kalangan ansar, walladzina taba'um bi ihsan, dan orang selepas mereka tapi mengikuti dengan perbuatan baik, mereka itu radhiyallahu anhum wa radu an. Inilah nafsu mardiyah. Ada 3. Yang pertama ini ammaratum bisu, membawa kepada buruk, jahat, dosa, maksiat. Tapi ada yang membawa kepada baik, mutmainnah. Yang tengah, baik juga dia ikut, buruk juga dia ikut. Na'udzubillah. Mana yang paling banyak bagi dia pesan WhatsApp, itu dia datang. Awak boleh datang ke masjid kita kajian, insya-Allah datang. Lepas ni kita buat dosa, boleh juga. Na'udzubillah. Maka kita perkuat. Yang ini kita selamatkan, yang ini kita tolong, sebab makin banyak. Oleh sebab itulah malam ini banyak yang recording. Sebab apa? Dia akan simpan. Lepas itu kita akan tonton di YouTube. Sebab itu lepas itu kita akan download. Sebab itu kita akan upload ulang. Sebab itu kita akan share. Apa maknanya? Sebab ada manusia yang lawamah. Dia tergantung condong ke mana. Maka ada Muslim Cyber Army. Mereka adalah pejuang-pejuang di alam ghaib. Tak tampak di alam nyata.
tapi mereka berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Para pemuda-pemuda kita yang memiliki web Islamic web, mereka ini berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka bukan pelajar daripada Kaherah, mereka bukan belajar di kota Madinah, mereka belajar sains, teknologi, tapi mereka juga berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka anak-anak kita, ada seorang ulama besar namanya Syekh Muhammad Mustafa Al-A'zami, ahli hadis, daripada pensyarah di Imam Muhammad Ibn Saud University Riyadh, Saudi Arabia. Tapi anak dia belajar PhD komputer. Lalu orang berkata, mengapa anak ahli hadis belajar komputer? Apa jawab Syekh Muhammad Mustafa Al-A'zami? Dia memang bukan belajar hadis sahih, dhaif, hasan, maudhu', tapi dengan belajar komputer itu dia boleh membuat program. Yang dulu orang mencari hadis, buka Sahih Bukhari, buka Sahih Muslim, buka Sunan Nasai, buka Sunan Tirmizi, buka Sunan Abi Daud, buka Sunan Ibn Majah, buka Muwatta Malik, buka Sunan Darimi, buka Musnad Ahmad. 9 kitab dibuka, hadis tak dapat. Tapi sejak anak ini mula belajar komputer, dia buatkan program hanya dengan menuliskan keyword satu kata, enter. Lepas itu dia boleh temukan hadis-hadis dalam banyak kitab. Dia sudah ringankan beban orang. Orang jangan lagi membagi kepada dua. Bila engkau belajar hadis, engkau masuk surga. Bila engkau belajar komputer, engkau akan masuk neraka. Maka ini semua adalah jalan. Ada memikirkan alam semesta. Inna fi khalqis samawati, berpikir tentang langit, bulan, matahari. Wal ardi, berpikir tentang bumi. Waqtilafil laili wan nahar, perputaran siang dan malam. La ayat, itu pun juga ayat-ayat. Ayat Al-Quran, ayat kursi, ayat dalam surah Al-Fatihah, itu ayat yang tertulis. Tapi ayat-ayat yang tersirat, ayat kauniyah. Maka anak-anak kita, generasi kita masa hadapan akan datang, mereka juga kita bekali dengan ini, dengan pengamalan Islam untuk menyelamatkan mereka, sehingga mereka tidak terpaku pada sifat-sifat fizik, tidak mencari-cari. Saya tak ingin jamaah selepas mengkaji masalah Dajjal ini, esok dia berhenti baca Quran, asyik nak mencari di mana Dajjal, bila dia lahir, dah hidup apa di mana, di negara mana, umur dia sekarang berapa, nama lengkap dia siapa, dari negara bahagian mana. Kita tidak berfikir tentang itu. Sebab Nabi SAW, ini bukan masalah fiqh. Masalah fiqh kitab boleh besar sekali. Ada halal, ada haram, ada makruh, ada mubah. Ikhtilaf antara mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Banyak pendapat. Tapi tentang masalah akidah. Dalam masalah akidah, kita meyakini bahawa dia ada, pernah dijelaskan Nabi Muhammad SAW, supaya kita berhati-hati. Punca daripada tajuk kaji kita malam ini adalah beramal. Husun, tembok. Benteng kita. Ada benteng 3 lapis yang dibina oleh Kaisar Konstantinopel untuk mempertahankan negerinya yang ditembus oleh Muhammad Al-Fatih. Akhirnya benteng itu tumbang, dikuasai oleh Muhammad Al-Fatih. Begitu juga dengan kita. Benteng diri kita ini mesti kuat. Apa dia? Tak lebih tak kurang daripada zikir. Maka datanglah ulama menyusun zikir-zikir disebut dengan al-ma'thurat. Diambil dari 3 huruf athar, kerana ianya diambil dari Quran dan sunnah. Tuan guru mengajarkan lepas sembahyang subuh, baca Qul Huwallahu 3 kali, Qul bil falaq sekali, Qul bin nas sekali, Al-Fatihah sekali, pangkal Al-Baqarah 5 ayat, surah ayat Al-Kursi, ujung Al-Baqarah 3 ayat daripada lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Baca ta'awuz, a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Yang lebih panjang, a'udzubillahi kalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hammati wa min kulli ainin lammah. Baca pula bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmihi syai'un. Aku sebut dengan nama Allah, la yadurru ma'asmihi syai'un. Tiada sesiapa yang dapat menimbulkan mudarat fil ardi, di bumi, wala fis sama. Menanamkan keyakinan dalam hati, menguatkan keyakinan dalam hati, maka itulah yang menjauhkan kita. Hanya saja macam-macam doa. Ada yang disusun oleh Imam Abdul Hasan As-Sazili, maka disebut dengan zikir-zikir Imam Syadziliyah. Ada yang disusun oleh Imam Abdullah Syattari, maka disebut dengan zikir-zikir Syattariyah. Ada yang disusun oleh Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, ada yang disusun oleh Hasan Al-Banna, ada yang disusun oleh Al-Qahtani. Menurut ijtihad mereka, yang sesuai untuk umat ini diambil. Selama berdasarkan daripada Quran dan Sunnah, maka kita amalkan. Bagaimana dengan doa-doa zikir-zikir yang dibuat oleh para ulama? Maka kata Imam Al-Hafiz
bila disebut al-hafiz di kampung kita, orang yang hafaz Al-Quran. Tapi dalam ilmu hadis bila disebut al-hafiz, maknanya dia hafal 300 halfi hadis, 300.000 hadis. Al-hafiz, wa qala al-hafiz, bila disebut al-hafiz, maka tiada al-hafiz lain selain daripada al-hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani. Apa kata al-hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani? Jawazu ihdatsiz zikri, boleh membuat bacaan zikir fi shalah, di dalam salat, malam yukhalif bil ma'thur, selama tidak bercanggah dengan yang ma'thur. Boleh membuat zikir, boleh membuat doa selama tidak bercanggah dengan ma'thur, dengan Quran dan sunnah. Mana dalilnya? Komen beliau terhadap hadis Sami'allahu liman hamidah. Masa itu Nabi hanya mengajarkan doa Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tapi manakala Nabi bersembahyang menjadi imam, ada seorang makmum membaca doa Sami'allahu liman hamidah. Dia baca doa Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fih. Nabi tak pernah ajarkan doa ini. Selepas sembahyang Nabi tanya, siapa yang membaca doa tadi? Manil qail? Dia jawab, ana, aku ya Rasulullah. Aku yang membaca doa itu. Sami'allahu liman hamidah. Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fih. Apa kata Nabi? Ra'aitu bid'an wa thalathina malakan yabtadirun. Aku pandang ada 39 malaikat berlomba-lomba turun ingin mencatat, ingin menulis doa yang engkau baca tadi. Inilah dalil kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari Muqaddimah Sahih Al-Bukhari, boleh membuat doa selama tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Maka ulama-ulama kita membuat doa Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan ba'da al-maut Allahumma awin 'alana fi sakiratil maut wa najatan minar wal afa indal hisab. Mana hadisnya? Mana ada hadisnya? Itu dibuat ulama, tapi doa itu baik, tak bercanggah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biham jamil ahwali wal afat wa taqdilna jami'al hajat wa tahhina jami'is sayyi'at wa tarfa'una bi indaka 'ala darajat wa tuballighuna aqsal ghayat jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka sami'un qarib mujibud da'wat wa yaqdi al hajat. Mana hadisnya? Tiada hadis, tapi boleh kita amalkan. Kenapa? Karena baik, masih ada dalil-dalil yang membenarkannya. Begitu juga dengan salawat-salawat yang disusun para ulama. Datanglah Al-Busiri. Al-Busiri dalam keadaan lumpuh, dia tak boleh bergerak, kakinya dalam keadaan sakit. Di hari tuanya, dia tetap juga sempat menulis walaupun sakit. Dia tak hanya menunggu kematian. Dia ambil pena, dia ambil kertas, dia tulis syair demi syair memuji Nabi SAW. Sampai pada akhirnya, dia pun bingung. Apalah agaknya nama yang paling elok untuk salawat syair yang sudah aku tulis ini. Sampai akhirnya dia tertidur dan dalam mimpinya datanglah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengalungkan kain di tengkuknya berwarna hijau. Kain itu bernama, orang Arab menyebut kain itu burdah. Maka manakala dia terjaga, sembuh dari penyakit lumpuhnya dalam keadaan sehat wal afiat dari keutamaan salawat, maka dia sebut salawat itu bernama salawat burdah. Begitu juga dengan salawat Al-Barzanji, ditulis oleh disulis oleh Imam Abu Ja'far Al-Barzanji di negeri Melayu. Sampai saat ini mengayun anak, akikah anak orang baca Al-Barzanji. Itu semua adalah salawat-salawat, zikir-zikir, mengenalkan anak-anak kita kepada Nabi Muhammad SAW, tentang syair-syair Nabi Muhammad SAW dibuat oleh para ulama. Mengapa mereka berani membuat syair ini? Datang seorang sahabat memuji Nabi SAW, Nabi diam. Sakata wa tabassama, Nabi diam dan tersenyum. Itulah dalil menunjukkan boleh. Nabi tak ada buat. Nabi buat, namanya sunnah fi'liyah. Nabi bicara, namanya sunnah qauliyah. Tapi bila Nabi diam, itu juga menunjukkan bahwa perbuatan itu boleh. Namanya sunnah takririyah. Makan bab, biawak yang ada di Arab. Nabi tak ada makan. Manakala diberikan makanan itu, jamuan makan kepada Nabi, hampir saja Nabi mengambil. Tapi sahabat mengatakan, innahu la dabbun, itu dab ya Rasulullah. Nabi tak makan, Nabi diam. Nabi diam, pandang sahabat. Dan sahabat makan, Nabi diam. Diamnya Nabi menunjukkan makna makan dab itu boleh. Mengapa Nabi tak makan? Tak biasa dia memakan itu di kampung halamannya. Sunnah takririyah. Begitu juga dengan puji-pujian. Bila ada pujian dalam bentuk simtud durar, pujian Ad-Diya'ul Lami' Habib Umar bin Hafiz,
puji-pujian dalam syair Abu Ja'far Al-Barzanji, puji-pujian dalam Burdah, pujian-pujian dalam Ad-Daiba. Itu semua adalah benteng-benteng kita. Makin kita baca, menguatkan kita, menjauhkan daripada Dajjal, menguatkan hati kita, berjamaah, turun rahmat dan barakah, maka tetap kita amalkan bersama-sama, beramai-ramai. Maka bila ada yang mengatakan, ini bid'ah, kerana tak dibuat Nabi, memang tak ada fi'liyah, memang tak ada ucapan, tapi ada dalam takririah. Datang seorang sahabat memuji Nabi, membacakan syair-syair. Sakata, Nabi diam. Wa tabassama, Nabi tersenyum. Diam dan tersenyumnya Nabi menunjukkan bahawa perbuatan membuat zikir itu boleh. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah kaji kita pada malam hari ini. Kita lanjutkan menjawab beberapa soalan. Satu, apa yang dimaksud dengan mufaraqah? Kita sembahyang, tiba-tiba kita pandang imam ini musafir perjalanan jauh, berhenti di sebuah surau kecil, di sebuah kampung, imam membaca tak betul, atau kita pandang gerak dia tak ada tumakninah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang yang tak ada tumakninah, sembahyangnya tidak sah. Maka kita mesti mufaraqah. Faraqa yufariqu mufaraqah, memisahkan diri dari jamaah. Adakah sahabat Nabi yang melakukan perbuatan itu? Ada. Siapa dia? Manakala sahabat melihat ada imam bersembahyang maghrib, dia baca surah Al-Baqarah 2 juzuk 4 lembar, 4 safhah, maka ini panjang betul. Dia mufaraqah, dia pisahkan diri. Lepas itu dia report pada Nabi SAW, ya Rasulullah, ini imam. Nabi panggil imam, apakah engkau afattanun anta? Fattanun, engkau ingin membuat fitnah saja? Mengapa panjang betul? Oleh sebab itu maka ada standar ayat yang dibuat oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Azkar, dari surat Al-Hujurat sampai kepada sebelum An-Naba, ini pada salat subuh dan salat zuhur. Sedangkan dari surat An-Naba amma yatasaalun sampai kepada sebelum Ad-Duha, itu ada pada salat Isya dan salat Asar. Sedangkan Maghrib diagak-agak sepanjang dari Ad-Duha sampai kepada An-Nas, walaupun diambil daripada tengah. Tuan imam kita ambil daripada tengah ayat, tapi yang dibaca itu adalah seagak-agak daripada Ad-Duha sampai kepada An-Nas, masih lagi dalam standar. Jadi selama imam kita membaca ini ijtihad Imam Nawawi, maka kita tak boleh kata ini apa panjang betul, apa tak pendek saja. Nah, ketika panjang betul, mufaraqah, atau dia tak ada tumakninah. Nabi memanggil sahabat, engkau tak ada tumakninah, kenapa engkau tegak? Kata Nabi, qum fasalli fa innaka lam tusalli, ulang balik sembahyang engkau belum salat. Dia ulang 2 kali. Nabi panggil, ulang lagi 3 kali. Apa ni ya Rasulullah? Apa saya yang salah? Kata Nabi, bila engkau tegak hatta tatma'inna qa'iman, tegak tumakninah. Bila engkau duduk hatta tatma'inna qa'idan, duduk tumakninah. Bila engkau rukuk hatta tatma'inna qa'idan, raki'an, ada tumakninah. Kalau sujud hatta tatma'inna sajidan, tumakninah. Bila tak ada tumakninah, maka kita boleh mufaraqah. Begitu juga dengan bacaan-bacaan yang tak baik, maka kita mufaraqah. Adakah jatuh talak jika suami sering menyebut istrinya mufaraqah? Apa kata mufaraqah masuk ke tolak? Saya mufaraqah dengan engkau sebab engkau solat cepat betul. Dia mufaraqah dengan isteri dia. Makna mufaraqah di sini dia kata berpisah. Aku berpisah dengan engkau. Ada lafaz talak 2. Yang pertama lafaz sarih, anti talik, aku ceraikan engkau. Tapi ada lafaz kinayah, kiasan, pulanglah engkau ke rumah ibu bapamu. Bila ada seorang lelaki berkata kepada istrinya, pulanglah engkau ke rumah ibu bapamu, pulanglah engkau kampung halamanmu, maka istri jangan pulang. Tapi dia tanya dulu, ini ada niat cerai ke tidak? Kalau ada niat cerai, kita jatuh talak 1. Bila ada niat talak, maka jatuh talak 1. Bila tak ada niat talak, maka tak jatuh talak. Apakah status seorang istri jika suami tidak pulang dalam memberi nafkah pada anak-anak dan istri selama setahun lebih? Bila dia tinggalkan istrinya berapa lama tanpa menjatuhkan talak, maka tidak jatuh talak. Tapi bila lelaki ini semena-mena, maka dibuatlah namanya sirat ta'liq. Sirat ta'liq. Kementerian Agama
di negeri saya membuat sirat ta'liq. Bila tidak ada sirat ta'liq, maka lelaki semau dia saja. Lepas akad dia pergi. Lepas 2-3 tahun nanti dia balik lagi. Maka dibuat sirat ta'liq. Dia baca, bila saya tinggalkan isteri saya 3 bulan berturut-turut tanpa memberi nafkah zahir dan batin, atau saya menyakiti dia secara fizik, maka kemudian ia pergi ke mahkamah syar'iyah, lalu tuan hakim menjatuhkan talak 1, maka jatuhlah talak 1 kepadanya. Bila isteri ini diam saja, rida dia ditinggal, dia tunggu. Apa kata dia? 1000 tahun kan ku nanti. Maka tak jatuh talak. Tapi bila dia tidak rida, dia report ke tuan hakim, maka sesuai sirat ta'liq, tuan hakim menjatuhkan talak 1, maka jatuh talak. Talak tidak ada pada hakim, tapi suami sudah melimpahkan kuasa itu kepada hakim. Maka berdasarkan kuasa suamimu kepada aku, maka jatuhlah talak 1. Nah sekarang, bila suami meninggalkan, tiada pulang memberi nafkah selama isteri 1 tahun lebih, apakah jatuh talak 1? Maka lihatlah pada hukum hakam. Alhamdulillah, saya tak berani berfatwa kerana ada mufti. Bertanyalah kepada tuan mufti, tapi di negeri saya, lelaki diikat dengan sirat ta'liq. Di negeri saya, bila seorang lelaki meninggalkan lebih daripada 3 bulan, lalu istrinya report kepada mahkamah syar'iyah, maka hakim menjatuhkan talak sesuai dengan sirat ta'liq yang dilimpahkan suami kepada hakim. Begitu cara supaya lelaki jangan semena-mena terhadap perempuan. 2. Adakah Dajjal berjaya kuasai dunia sebelum turunnya Imam Mahdi dan Nabi Isa Al-Masih? Al-Masih yang original, bukan Al-Masih Ad-Dajjal. Berapa lama tempohnya? Nabi berkata, Nabi sambil menunjuk, Taibatun, Taibatun, Taibatun. Ada satu negeri yang dia tidak boleh kuasa. Maka bila ada orang mengatakan dia menguasai dunia, negeri lain boleh. Tapi Taibatun dia tak boleh kuasai. Apa itu? Makkah dan Madinah. Madinah, Taibah. Maka ada nyanyian, ya syair, ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayyana, ya Taibah, wahai kota Madinah, ya dawal ayyana, wahai Madinah yang mengobati kerinduan sakit hati kami, ishtaqna laik, kami rindu kepada engkau. Kota Madinah, Makkah diselamatkan, dijaga oleh para malaikat-malaikat. Uli ajnihatin, malaikat bersayap, masna 2 sayap, wa thulatha 3 sayap, wa ruba' 4 sayap. Bila dia tampakkan sayapnya di ujung sini, maka tarfata ainin, di sudut ujung pandangan sana, maka malaikat itu tak tampak kerana cahaya tidak mengambil tempat. Cahaya sebanyak-banyak cahaya tidak akan mengambil tempat. Sebanyak-banyak cahaya tak mengambil tempat kerana cahaya tiada fizik. Akan tetapi andailah malaikat itu ada fizik, maka sempitlah dunia ini. Maka turun cahaya. Oleh sebab itu, maka ada satu yang tidak dia kuasai. Bagaimana dengan kita yang jauh? Saya di Riau, Sumatera. Bagaimana dengan orang yang ada di Selangor? Apakah boleh dikuasai? Ada orang-orang yang mendapatkan bimbingan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia boleh membezakan ini bukanlah Al-Masih, ini Al-Masih Ad-Dajjal. Maka tetap amalan 3 tadi. Kita hafaz 10 ayat awal kita baca tiap-tiap hari dari surah Al-Kahfi. Sepekan malam Jumat, pagi Jumat, petang Jumat, dan sebelum salam jangan pernah lupa. Mudah-mudahan kita semua terselamat daripada Dajjal ini insyaAllah. Kalau istidraj itu untuk orang mendapat banyak nikmat Allah sambil dia masih bermaksiat kepada Allah, bagaimana pula jika orang itu seorang yang taat perintah Allah, banyak melakukan ibadah sunat salat malam, tapi masih susah untuk melawan nafsunya? Apakah amalan-amalan itu juga dikira istidraj? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kami mainkan mereka dengan istidraj, wa umli lakum, seperti orang bermain layang-layang. Umli, dia ulur. Dia ulur makin tinggi supaya apa? Supaya jatuhnya makin menyakitkan. Innallaha la yumli lizalim. Allah mengulur pada orang yang zalim. Umur dia buat panjang, anak-anak dia buat sihat, keadaan kuasa dia buat makin tinggi, dia buat masyhur. Tapi sebenarnya itu adalah istidraj. Innallaha la yumli lizalim. Allah mengulur kepada orang yang zalim, hatta idza akhadahu, manakala Allah mengambil dia, Allah hukum dia, lam yuflithu, Allah tak tinggalkan sama sekali. Allah hukum dia hukuman yang amat sangat berat. Oleh sebab itu, Allah, kita renung sejenak. Bila aku tidak sedekah, tapi rezekiku makin lancar, makin mudah. Istidraj.
Bila aku tak pernah salat, tak pernah bersimpuh sujud, tapi aku makin masyhur, makin mulia, istidraj. Maka begitu juga orang yang menyangka dirinya. Ini yang disindir Allah dalam surat Al-Kahfi. Apa kata Allah? Wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka menyangka sedang berbuat baik. Kita malam ini merenung sejenak. Ada kereta. Adakah kereta ini membuat kita makin taat kepada Allah? Kalau makin taat, makin sering berjamaah, maka dia adalah nikmat. Tapi dengan adanya kereta ini, kita makin jauh daripada masjid. Kita melalaikan perintah Allah. Maka sebenarnya kita sedang dimainkan dengan istidraj. Sanastadrijuhum. Aku permainkan mereka dengan istidraj. Min haitsu la ya'lamun. Dan mereka tidak sedar. Mereka tidak berfikir. Mereka sangka ini nikmat yang besar. Cuba tengok. Allah lupa. Aku tak sembahyang, rezekiku lancar. Aku tak berzakat, tapi aku tetap mulia. Orang tetap sayangkan aku. Aku permainkan Allah. Yukhadi'un Allah. Mereka mengkhianati Allah. Mereka menipu Allah. Mereka menyangka sedang menipu Allah. Wa huwa khadi'uhum. Padahal Allah sedang memainkan tipu dayanya. Wa makaru. Mereka makar memainkan tipu daya. Wa makarallah. Allah mainkan pula mereka dengan tipu daya. Wallahu khairul makirin. Tipu daya Allah amat sangat kuat. Tapi jangan kata Allah penipu. Na'udzubillah. Makna tipu di sini menurut ilmu balaghah musyakalah, balasan. Bila engkau tipu Allah, Allah balas dengan perbuatan yang sama, dengan tipuan yang lebih kuat, lebih dahsyat daripada itu. Mudah-mudahan kita terselamat daripada istidraj ini insyaAllah. Renung sejenak. Hai Abdul Somad, apakah dengan bagi-bagi tazkirah ini engkau makin bersemangat beribadah, atau engkau hanya turutkan hawa nafsu? Talbis iblis. Iblis menggoda orang awam, mari berzina, mari minum khamar. Tapi pada qari, dia bisikkan, suara engkau Masya Allah, hafazan engkau Masya Allah. Dia bisikkan kepada engkau, wahai Abdul Samad, engkau bagi tazkirah Masya Allah. Lalu datang ujub. Thalathun muhlikat. Ada 3 yang membinasakan manusia. Apa dia? Yang ketiga, i'jabul mar'i binafsihi. Syuhud muta'. Bakhil. Bakhil. Hawa muttaba, mengikuti hawa nafsu. I'jabul mar'i binafsihi, merasa ujub, kagum dengan diri sendiri. Bahkan dalam pepatah Arab dikatakan, i'jabul mar'i binafsihi unwanu dha'fi aqlihi. Bila engkau pandang ada orang ujub pada dirinya, itu menunjukkan akalnya lemah. Saya, aku, saya, bagi tahu pada dia. Tuan yang selalu menyebut aku, saya ada 4. Yang pertama, iblis. Yang kedua, Fir'aun. Yang ketiga, Qarun. Yang keempat siapa? Awal lah yang keempat. Boleh huraikan maksud penyakit ain yang sebenarnya dari sudut rohani? Kita tengok orang ada dapat nikmat. Nah, kedatang hasad. Apa itu? Karahatun ni'mah alal mun'ami alaih. Tak senang memandang orang dapat nikmat. Setengah hasad, 50%. Bagaimana nak komplitkan download hasad ini? Wa hubbu zawaliha. Ingin supaya nikmat orang itu hilang. Daripada hasad, memandang. Bagaimana supaya ini hilang. Sakitlah dia. Maka datanglah ain. Ainu haq. Ain itu hak. Benar. Makanya yang mendapatkan nikmat berkata, ini dari Allah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Adapun yang orang melihat saudaranya dapat nikmat, maka jangan hasad. Orang selalu berkata hasad ini penyakit akhlak. Orang yang hasad tiada akhlak. Bukan. Orang yang hasad bukan penyakit akhlak. Orang yang hasad akidahnya rosak. Sebab apa? Bila dia pandang ada saudaranya diberikan nikmat kuasa, ada saudaranya diberi nikmat harta, ada saudaranya diberi nikmat kemasyhuran, lalu datang hasadnya, dia bukan sedang tidak berakhlak, tapi akidahnya rosak kerana ia menolak perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Maka hukum hasad luar biasa. Iyyakum wal hasada, takutlah kamu pada penyakit hasad. Mengapa? Fa innal hasada, kerana penyakit hasad yakulul hasanat, memakan semua amal-amal. Kama takulun narul hatab, sebagaimana api memakan kayu bakar. Dulu orang Melayu kan menikahkan anak, dia ambil pokok kayu, dia tebang, dia jemur, kering, bertimbun tinggi. Tiba-tiba datang api membakar, dalam hitungan detik berubah menjadi arang. Arang berubah menjadi abu. Abu diembus angin, tak bernilai, tak bermakna. Begitulah amalan orang hasad. Maka kita jaga daripada hasad.
Allah pun pelihara kita dari ain, insyaAllah. Apa hukum mengambil suatu hadis untuk suatu perkara tanpa dilihat pada asbabul wurud, namun menggunakan ia pada suatu perkara yang relevan dengan situasi melalui kaedah kias? Guna keduanya. Hukum tidak melipatkan jari jemari ketika sujud. Oh, keduanya. Satu pertanyaan tapi kandung dua. Al-ibrah bi'umumil lafaz, la bi khususis sabab. Ibrah itu diambil dari lafaznya yang am, bukan sebabnya yang khusus. Maka bila orang mengkhususkan satu sebab saja, bila ayat namanya asbabun nuzul, bila hadis namanya asbabul wurud, maka batallah hukum ijtihad. Sebab kaedah dalam tafsir, al-ibrah bi'umumil lafaz, yang diambil iktibar dari suatu ayat ataupun hadis adalah lafaznya yang am. Tidak diambil kira sebabnya yang khas. Tapi sababun nuzul dan asbabul wurud penting. Kalau tidak, kita tak faham ayat. Inna safa wal marwata min sya'airillah. Safa dan marwah adalah bagian dari syiar Allah. Faman hajjal baita awi atamara. Siapa yang melaksanakan haji atau umrah, fala junaha alaihi an yattawafa bihima. Maka dia boleh berkeliling. Orang yang tidak tahu asbabul wurud ayat ini, dia bingung. Sesiapa yang haji atau umrah, dia boleh berkeliling. Ayat ini salah, kata dia, yang tak faham. Sesiapa yang haji dan umrah, maka dia wajib berkeliling. Bukan boleh. Ini kan rukun. Rukun umrah ada 5 menurut mazhab Syafi'i. Berniat, tawaf, sa'i, tahallul, tartib. Sesiapa yang haji dan umrah, maka dia wajib berkeliling. Bukan boleh. Tapi ternyata manakala dibaca asbabun nuzulnya, rupanya orang Islam dulu zaman Nabi merasa susah hati, berat hati hendak berkeliling. Sebab dulu masa jahiliyah, di atas bukit Safa ada patung Isaf. Di atas bukit Marwah ada patung Nailah. Isaf dan Nailah dulu 2 orang jahiliyah berzina, lalu dikutuk menjadi batu, terdampar di tepi pantai. Mereka ambil patung Isaf, letak di atas bukit Safa, di atas Nailah, patung Nailah di atas Marwah. Dulu masa jahiliyah mereka susah hati. Maka setelah Islam datang, manakala mereka sa'i, ada rasa dalam hati, susah hatilah kami mengenang masa jahiliyah. Turunlah ayat, laisa junaha alai fala junaha alaikum. Maka kamu boleh, jangan lagi ada rasa susah hati atau rasa tak selesa, kerana patung itu sudah dibuang. Nah, penting mengetahui asbabun nuzul, asbabul wurud pada hadis. Tapi ibrahnya adalah umum, lafaznya yang am, bukan sababnya yang khas. Kedua, hukum tidak melipatkan jari jemari ketika sujud. Tidak melipatkan jari jemari ketika sujud. Jari kaki maksudnya. Jari kaki ketika sujud. Orang yang sujud itu, kedua, hukum tidak melipatkan jari. Bila perintahnya kuat, wajib. Bila tidak kuat, sunat. Bila larangannya kuat, haram. Bila larangannya tidak kuat, makruh. Bila tidak disuruh, tidak dilarang, mubah. 5 kotak ini jangan diubah, diganggu. Bila perintahnya kuat, wajib. Bila tidak kuat, sunat. Bila larangannya kuat, haram. Bila larangannya tidak kuat, makruh. Tidak disuruh, tidak dilarang, mubah. Nah, ujung jari-jari menghadap kiblat. Apakah wajib, sunat, haram, makruh, mubah? Sunnah. Maka amat sangat baik. Bila tidak ada halangan, uzur, maka hadapkanlah, tekuklah ujung kaki menghadap. Kerana semuanya menghadap. Tapi bila ada uzur atas suatu sebab, maka dia tinggalkan, solatnya tetap sah. Ini hukum tentang beberapa gerakan dalam sembahyang. 6. Saya ingin bertanya, Ustaz, apa yang dimaksud dengan ulama su'? Apa ciri-cirinya? Sifat dan contoh pada dunia hari ini. Bagaimana kita sebagai orang awam perlu lakukan agar tidak terkeliru. Kerana takut terpedaya dengan fitnah-fitnah akhir zaman. Ulama itu siapa? Apakah ulama itu orang yang belajar di Kaherah Al-Azhar University? Apakah ulama itu yang hafal kalamuna lafzun mufidun kastaqim ismun wa fi'lun summa harfunil kalib? Siapa ulama itu? Kita pandang pada Quran. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Ulama itu siapa? Innama yakhshallaha min ibadihil ulama.
ulama adalah orang yang takut kepada Allah. Al-Quran itu lafaznya singkat, tapi maknanya dalam. Saya takut kalau umat ini terjerumus ke dalam dosa. Maka saya bagi tazkirah. Man su'ila an ilmin, sesiapa sahaja yang ditanya tentang suatu ilmu, fakatamahu, dia tidak mau berbicara tentang ilmu, uljima yaumal qiyamati, maka mulutnya nanti akan dikasih tali kekang, bilijamin min narin, dari tali api neraka. Kenapa Ustaz sampaikan tazkirah? Kerana saya takut kepada Allah. Kenapa bagi nasihat pada orang yang berkuasa? Kerana takut kepada Allah. La ta'murunna bil ma'ruf, ajak orang buat baik. Wala tanhauna 'anil munkar, larang orang buat munkar. Bila kamu tak lakukan yang dua ini, la yushikanna ayyab'atsallahu 'alaikum iqaban. Dikhawatirkan akan turun iqab, hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Bila hukuman datang, summa tad'unahu, lalu kamu berdoa, Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba waz zina. Kamu beramai-ramai datang berzikir, minta doa, fala yustajabu lakum. Doa kamu tak dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Maka ikutilah ulama, orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, mengajak umat kepada amar ma'ruf, melarang umat daripada mungkar. Saya nak tanya, bila kita buat salat sunat qabliyah yang tertinggal, dikarenakan sudah masuk waktu salat fardu berjamaah, selepas salat fardu ke selepas salat sunnah ba'diyah? Salat qabliyah yang dianjurkan untuk dibuat ulang hanya qabliyah subuh sahaja. Dalilnya, Nabi SAW pernah suatu safar, letih, penat, lelah, tertidur, terjaga kerana panas matahari, kerana ada cahaya matahari, sebab mereka tidur di atas pasir. Maka manakala terjaga, maka Nabi tidak sembahyang subuh, tapi qabliyah subuh. Ini terjadi seumur hidup sekali. Jangan ini jadikan dalil tiap-tiap hari. Kemudian ada sahabat yang mengulang balik. Dia sampai ke masjid, orang dah takbiratul ihram, Allahu Akbar. Maka selepas subuh itu, dia buat qabliyah subuh. Kerana keutamaan qabliyah subuh. Imam Muslim, dalam Sahih Muslim, membuat satu bab keutamaan qabliyah subuh. Selengkap-lengkapnya. Sampai-sampai pada ayatnya. Rakaat pertama, qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, qul huwallahu ahad. Balasan pahalanya. Rakaat al-fajri, 2 qabliyah subuh. Khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Sesiapa sahaja yang tak melaksanakan itu, maka dia sudah kehilangan dunia dan seisinya. Maka andai terlambat, maka buatlah selepas solat subuh. Tapi jangan di masjid. Nanti timbul fitnah. Apa ni? Ba'diyah subuh mana ada? Balik ke rumah. Tapi yang paling selamat adalah jangan terlambat. Cepat-cepat datang ke masjid. Intizarus salah ba'da salah. Orang yang paling baik, kata Nabi, adalah intizarus salah. Menunggu salat. Dia yang menunggu salat. Bukan salat tu menunggu dia. Tunggu salat. Saya tak ingin anak-anak muda kita, remaja kita, selepas mengaji, balik, Masya Allah, ikut tabligh, ikut kajian, ikut tabligh akbar, ikut tazkirah, ikut tausiah, sampai tengah-tengah malam, bermunazarah, bermuzakarah, sampai pukul 2. Tapi sembahyang subuh pukul 7, pukul 8. Orang tua puji dia, Alhamdulillah anak saya ikut kajian Ustaz Abdul Somad ni sekarang, Masya Allah, sampai-sampai solat duha dia pun pakai kunut. Mazhab apa ni Ustaz? Oleh sebab itu, amal Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsanah. Semoga Allah menjadikan kita orang-orang yang mengiringi ucapan yang baik dengan amal yang baik. Bila ada orang berkata malam tadi, Masya Allah, kajian kita tazkirah ramai. Ini hanyalah jalan, wasilah, tujuan, hadaf daripada kajian adalah berubahnya amal. Dengan mengkaji Dajjal, mudah-mudahan kita semakin istiqamah, makin banyak berzikir, makin berserah diri kepada Allah, dan yang paling penting makin waspada, kita jaga generasi kita daripada fitnah Dajjal, insyaAllah. Ala hadhihi niyah, bertawassul kepada Allah dengan membaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan. Selamatkan kami dari susah hati dan kesulitan. Wal ajzi wal kasal. Selamatkan kami dari sifat lemah dan malas. Wal jubni wal bukhul. Selamatkan kami dari sifat pengecut, takut dan bakhil. Wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal. Selamatkan kami dari dililit hutang dan dikuasai orang lain. Allahumma inna na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Selamatkan kami dari fitnah hidup dan mati. Wa na'udzubika min syarri fitnatil masih ad-dajjal. Selamatkan kami selamat daripada keburukan fitnah al-masih ad-dajjal. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Tunjukkan pada kami bahwa yang hak itu adalah benar. Berikan kami kekuatan untuk mengikutinya ya Allah. Wa arinal batila batila. Tunjukkan pada kami bahwa yang batil itu adalah salah, tidak benar. Warzuqna ijtinabah, berikan kami kekuatan untuk menjauhinya. Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Jauhkan negeri Selangor bil khusus, jauhkan negeri kaum muslimin secara am daripada malapetaka, bencana, daripada LGBT, daripada perbuatan keji, daripada zina, daripada munkar, daripada khamar. Allahumma aslih syababal muslimin, selamatkan para pemuda-pemuda Islam ya Allah. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Tolong saudara kami yang sedang teraniaya di Palestina. Wa fi Rohingya, wa fi kulli makan, wa min masyariqil ardi ila magharibiha. Allahumma ansur ulati umurina. Ya Allah, tolonglah para penguasa-penguasa kami. Engkau bimbing dalam jalanmu menolong agamamu ya Allah. Allahumma ansur man nasaraddin. Tolong orang-orang yang menolong agamamu ya Allah. Allahumma thabbit aqdamahum. Kokohkan kaki mereka. Ya muqallibal qulub. Wahai engkau yang membolak-balikkan hati. Thabbit qulubana. Kokohkan hati kami ala dinik dalam agamamu. Wa ala ta'atik dalam ketaatan kepadamu ya Allah. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami. Wali walidaina, kedua orang tua kami. Wali aimmatina shalihin, pemimpin-pemimpin kami yang adil. Wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami. Waliman ahsana ilaina, orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kami. Waliman hadarana, semua yang hadir di majlis ini keluar dalam keadaan bersih dari silap salah dosa-dosanya ya Allah. Wali masyaikhina, pada tuan-tuan guru kami. Wali asatizatina, para ustaz-ustaz kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran barakan fi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.